Assalomu alaykum hurmatli Tezkavar kanalining ko'ruvchilari, salomatsizlarmi? Qutmandu kuningizlar bilan. Bugun sizlarga O'sh o'zgon yo'lining bo'yindagi Sadirbay ayilidan sotila turgan uy ko'rsatamiz. Hozir 30 adirga kelib, andan o'tib Sadirbayga kirib keldik tug'andar. Sadirbay ayilining kirib-o'tishinda svetoforga jetpay solga burilgan Karim Aytiyev ko'chasi bor. Ushul ko'cha tüp düz ildi tushib barasizlar. Мураке туғандар, мен сатыла турган үйдүн астына келип калдым. Азыркы чоң трассадан биз көрсөткөн жол аркылуу болгону 1 гана километр ылдыйга түшүп келет экенбиз. Тетигинде трасса көрүнүп турат. Бир эле жол. Эч жака бурулбай түп-түз түшүп келесиздер. Эң акыркы үйгө чейинки мына ушул үй экен туугандар. Ушул үйдү сатууга коюп атыптыр, бирок зыңкы иткан экен. Үй зор болуп тур, жакшы курулуп тур. Капитальный болуп тур туугандар. Азыр ушул үйдү барып көрсөтүп беребиз. Мындан кийин дагы бир гана үй бар экен, акыркы үйгө чейинки үй экен. Анан айланасы бүт эле эгин талаа жайыт. Көрдүңүздөрбү туугандар? Жашоо ушундай керемет жерде болот туугандар. Эми жүрүңүздөр. Ушул үйдү баштан аяк бардыгын көрүп чыгалы, жери кенен экен. Азыр ээси мени ушул жерде күтүп алды. Мен ээси менен саламдашып суроо жоопту баштай берем. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Амансызбы, иштериңиз жакшыбы? Жакшы, Аллага шүгүр. Машалла. Үйдү катырган экенсиз. Качан курдуңуз муну? Үйдү курганыма, муну фундамент куйганыма 6-7 жыл болду фундаментке. 6-7 жыл болду фундаментине. Өзүнүн кирпичти урганыма, үстүн жапканыма 2 жыл болду. Биринчи этажын бүтүргөнүмө былтыр май айында бүтүрдүм, биринчи этажын май июндарда бүтүрдүм. Азыр жашап атасыз? Азыр жашап атам, ошо биринчи этажын бүтүрүп алып жашап атам. Машалла, жакшы болуптур а? Мынабу стяжканы бүтүргөнүмө кече кеч күздө ноябрь айынын аягында декабрдын башында бүттүм акыркысы. Айланасын бүт стяжка кылдыңыз? Айланасын бүт стяжка кылдым. Аяк баягы кетете 700-800 50 квадрат жер стяжка болду. Охо, машалла. Көрдүңүздөрбү? Жериңиз канча сотик? Жерим общий 42 сотик жерим бар. 42 сотик. Мынау чек араңыз. Эми биз сырттан кирдик туугандар. Ушул жерде дарбаза болот келечекте. Анан эми бул жагында мына талдардын ордун ушул жерден бер жагына баягы пескоблок менен заборлоп тосуп аласыздар. Бул жерге жаңы көчөттөр эгилиптир, а? Бул түр жаңы көчөттөр деккенмин, көчөттүн бардык түрү бар. 170 түп көчөт отургузганын бардыгы кармады. Бардыгы бул жерде анжир бар, кайнолу бар, шабдалы бар, черешне бар, алманын 40-42 түп алма бар. Бардык жыйда бар, черешне бар. Бардык түрү бар. Бардык түрү бар. Курма бар, анар бар, жүзүм бар, дамыски палчык жүзүм. Машалла, жакшы. Бул жагы мына сетка тосмодон, бер жагы. Бул жагы ушу сетка тосмодон. Бул сиздин жериңиздин ортосунан үйдүн алдынан чоң шагарлыктан суу өтөт окшойт, а? Ооба, бул кышын жайын агат, бул өтө чоң суу агат постоянно. Шаркырап турат да. Мына эки арыктан агат. Эки арыктан. Эки арыктан агат. Только бир гана февраль айында гана бир ай токтотот, бул суунун себеби каналдарды тазалаганда токтотуп, ушуну март тазалайт. Тазалап туруп, марттын аягында кой берет. Мына бүгүн кой берди сууну. Жакшы. Үйүңүздүн, жериңиздин документтери баары жайындабы? Ооба, бардыгы жайында үйдүн документтери. Так, үйдөн баштайлы анда. Үйдүн узун туурасы канчага канча? Үйдүн бер жагын улапсыз, а? Нарк тарабы 10го 10, берки тарабы 9го 6. Мен отдельный временка кухня салбастан ушуну бирге чийдирип бирге салганмын, салып атканда общий фундамент дагы ошондой башынан эле бирге ошондой курулган и ошондой кылып ушундай кылып салдым үйдү. Так, арматуралар салындыбы, сейсмопоиск колонналар? Бул үйдүн фундаментин бийиктиги 3.30 фундаменттин бийиктиги. Алдын подушка 80×80 куюлган подушка. И 12 катардан 16-лык российский арматура менен подушка токулган. Анын үстүнө ар 50 сантиметрге каркас токуп 16-лык арматурадан фундамент куйганмын. Как эске кургандай эле болгон. Ар 50 сантиметрде 4 катар арматура коюлган. Семент, өтө көп семент кеткен. Киши кирпич, а?
pişip kürpüşten. Kırışası tınike bilen çağılıptır. Su tüttük, fronton doğru kartormuzlarında kağıpsız ha? Var da kağıp. Ana sırtın şıvapsız. Tolko dekor kırış kereyken ha sırtın? Tolko dekorla kaldı da atışı. Başkası var. Bu ne yakta koşumça ya giriveriş eşik varken ha? Bu dapanitini bulacaktan su bu apkirgeni iyi kömür sömür apkirgeni. Ha sentral ne eşik yüz alacaktan bulut. Bulacağında. Ha bulacağında. Ha cakşı. Anda gireli. Birinci üyümüzdü körüp çıkalı. Ondan ki Muldaktağı koşumça kuruluşlardı, şart mümkünçülüklerdi, büyüt körüp çıkalız. Biz bana çok oğlumuzlar, bulacağından giretikemiz, koşumça yeşilin gideriz. Hazırınca katta uç bulacağından iken, tuğandar, ama biz kirip geliriz de alız. Bu olsa o koridor iken ha? Ya, uzun koridor. Bulacağında 4 terize, 3 terize koyulup dur, narcağında 1 terizesi var iken. Cakşı, terizeleri daha plastikten koyu kontrolmayız mı? Plastikten koyulgan usul, aynı gele kaldı, aynı gele casat koyulgan, bir küçük günün içinde koyup beret, aynı gele. Koyup beret. Patolog takı casaltır, natüjnoy boldur, he? Ova, natüjnoy patolog boldur. İçin en bütürüş gereken de, ova. Polis yaşka boldur. Polis yaşka tak, boldur. Bölmelerde görsetiyorum, bana o birinci bölümü. Kuhnya durbay bu, he? Kuhnya, bulacak, pütkön, alcerde kanalizasyon, moykası var. Alcerde peçke var, otçakılat. Peçke. Otçakılat, peçke. Kafel deniptir, moy şaboylar menen jasalıptır, patologi plastik karajatlar, sol tarafta görtürastar atayın emerek koyuluptır, ortası kafel. Bunda bir terizyesi varken, şu küm batış tarafta duradıkken, bu çakkan kuhnya, polu cigaç boldur, bunu alacağı kafel boldur. Alacağı kafel boldur, cigaçtan pol bolgun, parket sınarı bolgun da, parket kılıp jasatlar bunu. Giyinki, ikinci bölmege kireli, bunda daha bir bölme varken, bu oturgan uyu bu. Bu oturganı günümdük turmuş tercihli bu şölcerden bulat, bu şölcerde tamaktanı bu şölcerde televizör körüp Esalucu bölmeden. Esalucu bölme bu şölde. Cenab-ı Peskan'ın cılığılığı bulacağını açıkadıkken ha? Peskan'ın cılığılığı ötecekse casalgan ayyavayt kışta kança gradı soğuk bu sudak oturamaysın bu komnatada ayyavayt sık bulat. Ooo burçtağı bütüşkeken ha? Ol bütüşke. Ta bu bölmenin turası 3.5 alem uzunluğu 4.5 metreydi. Uzunluğu 5. 5'ke 3.5 deng ha? 5'ke 3.5 bunu. Güldü aboylar menen jasalıptır. Bunda da bir terezesi var ke bulacağında. Bulacağında daha bir terezesi var. Koşumca. Karanlık bulmuş üçün, yarpı bulmuş üçün iki jaka teng tereze koygan bunda. Polu cigaç eken ha? Parket bol. Parket bol. Jakşı. Bölmelerin eşikleri barla okşoşken janağı negizge eşik uşul jağınan. Negizge sentralni kot uşul he? Bu jerge bron çoğ eşik koyulat da. Ova, jelesin eşik koyulat. Tak, bul jağa geldik. Bul jer hol go he? Hol bulut. Ekinci etajda bul jerden lesinse bulut. Anan bul holdun ekinci etajdan patologu pütkün aboyla kalgan. Birinci etajdan patologu muna materyalları tayarlı tura jönle kadasada boldu. Lesinse pütkünden geyin jasayımda kaltırıp koydum ile. Bunal cerge plita, ortası manalit boldur ha? O, iki cerge plita ortası manalit boldur. Nar cerge cönüyle apşıkla boldur. Al cerge uca şüveler koyulgan. Cakşı, törde tepkiş boldur iken tuğgandar. Törde tepkiş boldur, ikinci taş başlar. Bu cerge atayın erker formasında çıkarılıptır. Aslında tört üstünde tört düşünce televizyon koyulur. Bu noktor gelseninde kengiri süyleşi oturatırgan, jurnalist olup bunun televizör koyulur. Vardır koyulat deniz. Koyulat, kengiri cesalgan. Buna o, materyaller uzun. Polgo, poluna getirilen materyaller tayar durak buna. Polgo mu? Polgo getirilen bu. Vay birbirine kigizlet durgan mı? Cıka çıkın ha? Parket bu, kigizlet. Düşünüktü. 43 parkette bu, tayar. Poldun cıkaçlar varken tuğandar demek bu kol oldu. Yemin bu yerde daha bir bölme varken bu zalgo he? Bu zal. Bu zaldın uzunluğu 6'a 3.5. 6'a 3.5. Bunda da bitişkası varken gül duva boyları menen jasalıptır. Patolog gipsa karton ortası jaşıl tüstögü natijnoy. Bunda 2 terezesi varken tuğandar küm batış tarafına koyuluptır. Plastik terezeler, patakonnikleri dağı plastikten koyuluptır. Bu zal, konuk bölmesi. Uzun tuğrası aytıldı. Polu canağında ile avavuz aytkan cıgaçtan kağılıp jasalıptır. Yemi törgü ötölü bulcakta dağı koşumça bölmeler barakşoydu. Оң жақта да бір бөлме бар екен. Бұл спальня екен, а? Бұл спальня. Бұл спальня, мына қараңыздар. 3-ке 3.5 ұқсайды бұл. Бұл 4-ке 3.5. 4-ке 3.5 мына. 4-ке 3.5 күн шығыс тарапта бір терезесі бар екен. Көріп тұрасыздар, даяр, жасалып біткен, патологи натижной, абой, пол болса жығасы екен. Ешіктер барлығы ле бөлмелердікі ұқсас екен. 4-де тағы бір бөлме, бұл жағы санузел ғой, а? Жағы санузел.
San üzeri. San üzeri vardı kanalizasyon vardı ulanan. Tolko suunu kana ulaşacak mı? O zaman motor şeyleri ulaşacak kaldı. Allah'ın küt gönder. Yakta çuğunu uçucay. Hatay var yerle bir çasap koyup durur. Çuğunu uçucay. Duş bulup, bulacak üstürürken moyka bulup. Bunlarcağı... Rakavine koyulatken, bulacak acatkana unitazı minin. Üstünde for çıkası, vıt çıkası minin büt bağırı koyulatken. Plastik minin tosulat bulacak. Bunlar cerbe? Evet. Ha, bayağı stiklen tosma minin tosu koysa ya sonu çıkart benim için. Stiklen minin tosulat. Patologi natiş ne oldu? Polu da... Duvalı da büt kafir boltur duğanlar. Ucağı san üzeri içi kenenigen. Kenenigen. Uşur birinci kavatı. Yemi ikinci kavatına çıkalı. İkinci kavatka huzerde atayın şatı koyulubdur. Uşur şatı menen çoğur çıkıp körüp düşölü. Eğer çıkalsanız çıkınız. Çıkalmasanız anda ben özüm öyle çıkıp düşöyün ama ya. Siz de kıynavayın. Ben üstüne çıkıp aracatam. Huzerde çıkkan da dağı patolog tıkarasanızlar. Patolog gipsa karton menen cas alıp. Kiçil ampalardın orduları. Teşilip, kabilleri koyulup dur. İkinci kavatka çıkıp gelecek tavus bana. İkinci kavatka çıkıp ben hazır vardık bölümlerde sizlerge kürsötü verim. Bu olsa ikinci kavattın holu. Birinci kavattın ayantı kança olsa oşonç eleken tuğandar. Körüp durasızlar. İkinci kavatta hazır kança bölümü var eken hazır kürsötü veririz. Buna bu türde bir çakan bölümü var eken. Körüp durasızlar. Üçkö üç yarım. Bunda bir terizyesi var eken. Bu spani. Patologların, çorunlu patologların kanap koymuşlar. Kabillerin GoPro'u salıp tartıptır. Şıvalgan, hani gipsa kartonda, şipatlovkada tartılıptır. Polus yaşka olttur. Bulacakta ortada daha bir bölme var iken. Bu da canakla bölmenin razmerindeyle. Körtür aslar bunun tuğrası bir ok. İki carım iken. Bu da detski. Alem tördü. Daha bir bölme var iken. Hazır ile aslından kördük ile bir spalniydi. Çekedi. Oşol bölmenin üstünde bölmeken. Körüp durastar, törtkö, üç yarım. Koridorun töründe daha bir terizyesi. Uşu üzerinden sol taraf kabulursak, ikinci kavattağı san üzerdir. Aldı gene biz birincisi duşe boyuyken, bunda iki forçikası var. Bulacakta olsa, benimce bulacağı körüp durastar, acatkana oğlatıken. Bu zirge olsa bir terizye koyulatken. Gördüğünüz üzere, demek, ikinci kavatta, iki san üzerinden sırtkarı, bulacakta bir bölme, bir spani. Bulacakta olsa iki. Oşunda 3 spalni bir çoğun kol bulatken. İkinci kavatta dağı bana şunda ile 4 derece koyuluptur. Kün çıkıştan körüp durastar mı? Kün o oturgan kaçayın uçulacağının ikinci kavattın koluna kündün nuru girip duradıkken. Uşul tuğandar, benim ıldı düşeyin. Cürümüzdür tuğandar, sırtka çıkıvereli. Bana emne sıcaktı. Bu lavavuz üydün iyesi, üydün aldındağı ayantka, ayavay, kenen stiyaşka koyuptur. Gördüğünüzdür. Plaşatkanın gengdiğin karanızlar buna. Bu ayantı karanızlar. Tegi darbaza koyulgan yerden başlap, ona koyu oturgan cay, hüydün altında ayant, ayavay kenen eken. Gördünüz mü? Bu ne muvaktılı navestir eken? Bunlar muvaktılı bireminin navestir bulacaka, üç oçok, başka, bunda oturaturgan, tapçağın, oturaturgan tapçağın bardak olet. Buna o taza su kelgen buna, su akvatat kranttar. Narcağı su kompa. 5 tonnalık su kompa kurulgan. Su kompa kurulgan. Su kompa. Kranttan su çıkıp duradı. Kranttan su çıkıp duradı. Taza su var demek. Taza su var. Yaxşı ekan. Sonun boltur. Üydün arkasındakı körülüşü. Üydün arkasında öte turgan bolsoq, bir yağı da kenen turbay. Oho. Siz bul jağına da stajka koyupsay? Bul jağına da stajka koyulgan. Bardığı bol obşi. Bardığı bol 900 kvadrat çıkat da. 900 kvadrat. Evet, 900 kvadrat. Kança maşına şakal getirdiniz yana? Şakal 35 kamaz şakal getti. 35 kamaz evet. Şakal getti den ha? Mutlu şakal getti. Daşan mı? Sementi dağı çekendir resa. Sementi dağı çekendir. Opsi fundament minen şu steşkanın bardığına opsi bol 150 tonna sement getti de. Oho! Maşallah. O na kalodus ne? Septik çasakans mı? Septik çasakans. Kanalizasyonun septiki bul. Bu ulanlan işte o da hazır bugünkü günde. Mal cerge emniye plan var. Bu cerge uzununa malkana, tohtana, koy bakatırgan bardık uslovya kurulat bulacak o şey. Bulacaktan yol tüşettik ama o cerden yol tüşüp bulacak mal saldar. Cem çöv otlar uçulacak mının taşılıp gelin et. Yakşı. Buna üstü dağı cahit mi? Üstü dağı cahit. Egin tala. Egin tala vardır. Ana üstüden yol otet.
Ona uçu görünüp duran darakta durak oşol yerde yol var. Ya kaçış ötü lan? Ildiye kaçış kete durgan iyi öde. Jorga çıkıp kete durgan yol var alacakta dağlı. Haa, jakşı. Ne gizgisi mi lan? Üdün arkasında körüp duraslar şu Korol sarayga, Mal sarayga atay norunduktu taştap getiptir. Canağı iki katar şakarıktın üstünde caygaştır. Ildiyeceği baktarak landşaf bak bulut kıskası. Ayavay sonun canağı stiyaşka bir kaçayı nulangan körüp duraslar. Men üydün tört tarafına den haylanı ötüp sizlerge bağırın körsöttüm. Körüp duraslar canağı iki şakarık anın astı, ortosu, narkıveti, belkiveti bütüle canı köçöttür, oturguzuluptur. Barda bir kurma oturguzulgan nerede 20 tüp kurma içerisine kaynolular oturguzulgan niye dağ oturguzulak bulacak? Buna ol çekara. Ol çekara. O burçka çeyin. Oşo burçka çeyin. Opşu yolu barda pulosat 42 sattık. 42 sattık. Sonun. Yemi üydün bağısın aytınçı kanca deyiz bu üydü? Bağısı kanca? Üydün bağısın hazır. Ben 100 bin dolar da vatan. Sonunda 10 milyon som de ayta vatan. 10 milyon som? Anam Allah turban kardar olsa sülüşeğiz kemi var. Kemi var? Ova. 100 bin dolar kemi var? Ova. 100 bin dolar kemi var dedi. Tuğandar hukukunuz dar mı? Dokumentleri var tak mı? Dokumentleri vardı bu tak. Sülüşü varyantlar var mı? Misalı şahardan kvartira, cecer uçastık, maşığına degende bir varyantlar çıkıp kalsa sülöşü alavuz mu? Yemi onu da kuruyoruz bunlayı, sülöşü kuruyoruz da. Eğer bizden varyantta öne turgan olsa, turu gele turgan olsa da sülöşü alavuz. Atak mümkün olsa şu nabak çakalı satavuz gidip turanın. Cakşı. Cahit sonunu kene. Buna yegin talarlar. Bu lemi elderden ülüş yerleri de bu yerleri. Evet. Nelere gilet bu cerge? Bu cerge koğun, darvız, pomidor, agursu, bulgarski, zelen çöptör, bardık neseye gilet. Yadan çıkarı maka, cugörü, bede var. Kıskası mömecem içtim bardık gilet de şu aylanına taraftan bardıkında. Bardıkında. Gektarılap gektarılap koğun, darvız egişet elder, bulgarski egişet. Oğun, narko yüzde turgan, oşol... O yüzden turgan kaptal yerde, o şol yerde 2 hektar ülüşüm var. Ha o narkotteki yer mi? Ayda o yer, aydalgan yer mi o şol? Oo. Ülüş yeriniz? Oo, eğer de... Anda satas mı? Satamın anıdarı, eğer ne mi olup satas, satamın hazır bir günde al yerge arpa yegip koymamın, bırak gelecekte al yerde bak kılamın degen... Niyetiniz var? Bedece bak kılamın degen niyetim var al yerge. Hazır anıdarı satıveririz, kardar çıksa? Eğer kardar çıksa anıdarı satam. Hanım bağısını aytalas mı? Bunu uygu koşulbaydı alcere. Ce koşulav. Koşulbaydı. Hanım bağısı 1 milyon 200 bin bulut. 1 milyon 200 bin son. O, 600 bin ben de aytalım. Düşünüktü. Sadırbay dağı mektep bu trasanın üstünde. O, trasanın üstünde. Meçitçe? Meçit centerde. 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 Marşrut hem transport trasadan öte öyle. Bulacak minen dağı, bulacak minen meçitge, sentirge bulacak yol minen varsa olur. Bulacak yol minen şol trasaga çıksa olur. Bolat o şey 1 kilometre alıştığı. Çünüktü. Anda men cintiktayım. Şu elge uyga kızıkandardın bardığına, men sorularına cevap alıp verdiğim deyip oylayım. Uydu jakşı kurganı geniz, minnetiniz bar eken, körünüp durat. Yemin kimdir bir öğün nasip kılat, kimdir bir öğünün übülesine, bala çakasına nasip kıldı deyim. Anda ben cinsitayım, amançılıkta görüşelim. Göp yaşanız, orvanız, den sorulukta olunuz. Üyünüz sizin meyniyetinizin kadırına cete durganlarına nasip kılsın. Amançılıkta görüşelim. Tuğandar, bugün Karasur ayına karıştı şu Sadırbay ayından satıla durgan üyü görsettik. Oş Özgün, Oş Bişkek çoğun trasasına жакын трассадан болгону ичкери 1 км кересиздер. Эгин талаах жайыты жакшы жерде. Көрүшкөнчө аман туруңуздар.